Ese ruido fuerte que escuchas en tu bomba no es normal y te está costando dinero cada mes. El arranque directo golpea el motor, golpea las tuberías y hace que tu factura aumente, mientras que con un variador de frecuencia puede disminuir tu factura eléctrica hasta un 40% y mantiene la presión en todo momento. Con un variador de frecuencia, la bomba ajusta su velocidad según la demanda y no trabaja al 100% cuando no es necesario. Cotiza tu variador hoy a nuestro WhatsApp